Хайырлы сағатта эфирда Ишимбай хабардары, студияла Милә Мәзитова. Республикала 2020 елдың бірінші ярты елығына вақытлы матбуғатқа ядылу кампаниясы бара. Федераль почта элемтәһе Башкортстан буенча идаралыгы биргән мәгълүматлар буенча, республиканың барлык почта бүлексәләрендә яки Россия почтаһы сайтында 4000-дән ашу гәзит-журналга ядылырга була. Ишимбайдардың яраткан гәзите Торатауга ла киләһе елдың бірінші яртыһына ядылу әүдем бара. Торатауга ядылу барышы гомумән редакция хезмәткәрләренең эшбәкәрлеге тураһында киләһе сюжетта тәкъдим итәбез. Илан итәбез конкурс кемнең иң юкмәткеле, иң киләһе ел берәһенә бимазалап дигән ялкытмай өендә тора алырлык фото кирәк бит инде. Шуны уйлап йөрегез. Бүгін һәр өйдә тиярлек интернет киң колас яйып, милли басмаларның ханы кәми барганда, Торатау Ишимбайдар араһында үзенең абруен һаклап килә. Был әлбиттә һәр номерга зур тырышлык, иҗади көс һалып, заман менән бергә атлап, яңынан-яңа идеялар менән янган журналистларның, редакция хезмәткәрләренең бердәм хезмәте аркаһында. Мөһим яңалыктар, эш һөяр, абруйлы якташларыбыз, урындагы хакимият эшмәкәрлеге, гомумән Ишимбай һулышы менән башкорт телендә бердән-бер милли гәзит Торатау таныштырып бара. Торатау редакцияның гәзит укучылар гомумән максатын аңлап тора. Безнең гәзитебезнең районда бердән-бер башкортча сыккан басма. Менә яңрак кына Кала мәдәният районында без матбугат Юселәр байрамын оештырып җибәрдек. Шунда ла без баһалай алдык. Бүгенге көндә басма үзенең кадере гәзит укучылар белән бәйләнеш кимәлен сындан да күрсәткән байрам булды. Һәм без шундый сараларды артабанда оештырып турырбыз дип уйлыйбыз, чөнки сынапта гәзит укучысы менән редакция хезмәткәрләре арасында бәйләнеште ныгыткан сара булды ул. Гәзит тиражын тагы арттыру, күбрәк халыкты ялеп итү максатында Торатаудар тарафынан халкыбызның милли һәм рухи үҙаңына, башкорт теленә һәм әдәбиятка һөйе уятуга юнәлтелгән төрле саралар, кызыклы конкурслар, викториналар, бүләк оттырулар еш узгарылып тора. Мәсәлән, яңрак редакция хезмәткәрләре педагогия хезмәте ветераны Фаузия Акколова менән берлектә Мостай Кәримдең 100 еллыгына карата оештырган викторина тап шул максатка ирештелә инде. Ә инде редакция хезмәткәрләренең авылдарга сыгып, халык менән күҙмә-күҙ осрашып торуы, почта хезмәткәрләре менән тыгыз бәйләнеш тотуы, коллективтың халык менән бер төптән эшләүе, үзебезнең милли басма кадерен үстерү максатын куюы турында һөйләй. Гәзит укучыларга мөрәҗәгать иткем килә. Безнең район басмаһын, үзебезнең башкорт телендә сыккан басманы күтәреп алуыгызды һорайбыз. Чөнки республика кимәлендә безнең матбугат агентлыгы һөдемтәһләр барлаганда Ишимбайдар насар алдыра икән башкорт гәзитен дип шундый һүзләр ишеткә килмәй әлбәттә. Безнең хезмәттә күренһен, безнең район халкының гәзит журналдарга гомумән язылуын бөтен нимәне цифрларда һанда баһалайбыз бит инде. Шуның өчен ел адагында һөдемтәләр килтергәндә безнең район халкы гәзит укыган, журнал алдырган халык булып күренһен, шулай булып калһын гел. Әлеге көндә Торатау гәзитенең тиражы 2300-дән ашу. Был әлбиттә 85 меңгә якын кеше яшәп, шуларның 40-тан ашу проценты башкорт милләте булган Ишимбай районы һәм калаһы өчен күп түгел. Бүген милли басмаларыбыз яклауга, халык теләктәшлегенә мохтаҗ. Туган телебездә нәшер ителгән гәзит-журналдарда алдырып укуда халыктың рухи үҙаңы сагылуын онытмайык. Милә Мәзитова, Артем Наговицын, Ишимбай хәбәрдәре. Каланың Яшьтәр һарайында Яшь гаилә район-кала конкурсының финалы узды. Гаилә кыйммәтләрен ныгытуга, йәмгыятьтә гаиләнең абруен һәм әһәмиятен арттыруга максатланган сара елдагыса югары кимәлдә үтте. Быел унда иң уңган һәләтле бердәм гаилә исеменә Заһидуллиндар, Командировтар, Соловьевтар, Хановтар һәм Ганиевтар гаиләһе үзара көс һынашты. Сара барышында һәр гаилә үзләренең иҗади һәләтләрен, йыр-моңга, аш-һуга маһирлыгын күрһәтте. Баһалама ағзалары һәр бәйгесене баһалап, иң-иңдәрҙе билдәләне. Шулай итеп, быйыл баш ҡалабыҙҙа республика кимәлендә үтәсәк финалда Эткол ауылынан Айһылыу һәм Азамат Заһидуллиндар ғаиләһе район данын яҡлаясаҡ. Беҙ йәш ғаилә конкурсында 3-4 йыл көйәрмәндәр булып ҡатнаштыҡ һәм быйыл үҙебеҙ ҡатнашырға теләнек. Безнең балалар да бик әүҙем ҡатнашты, әҙерләнделәр. Бөтәһенә лә ҙур рәхмәт. Безнең әҙерләгән клуб работниктарына, Эткол ауыл хакимиәтенә ҙур рәхмәт. Без бик шатбыҙ.
Қалабыҙҙа бәләкәй эшҡыуарлык йылдам үҫеш ала. Әленән-әле төрлө магазиндар, сауда нөктәләре асылып тора. Бульвар урамында урынлашҡан Гранат магазины яңы ғына эш башлауға ҡарамаҫтан, ҡала халҡының һөйөүен, хөрмәтен яулап өлгөрҙө. Сөнки Ишембайҙар фекеренсә, нәҡ бында иң сифатлы, иң тәмле емеш-елек, аҙыҡ-түлек һатыла. Артабан Хәнә Маҡсутова. Ишембай ҡалаһының Бульвар 36А адресы буйынса урынлашҡан Гранат исемле магазин ҡала халҡын әллә ҡайҙан үҙенә әйҙәп тора. Үҙ һаулығына битараф булмаған һәр кеше ошо магазинға кермәй үтеп китмәй. Сөнки тик был магазинда сәйҙең генә 50-нән артыҡ төрө һатыла. Улар Һиндстанда, Ҡаҙағстанда етештерелгән юғары сортлы сәйҙәр. Тәмле кәнфиттәр яратыусылар өсөн бында 200-дән артыҡ төр тәмлекәстәр һатыла. Экологик яҡтан таҙа, яңы ғына өҙөлгән йәшелсә емештәрҙән күҙҙәр ҡамаша бында. Гранат, апельсин, мандарин, банан, алма тиһеңме? Йәки уларҙан яһалған юғары сортлы тәбиғи һуттарҙан кәштәләр һығылып тора. Был магазиндың да даими һатып алыусылары бар. Наш чай, это буздякский. Вот. Он, ну, как бы, если его пить, он, ну, вот, как бы и лекарство. Там от сахарного, от диабета, все, вот. Тоже чай. Вы чай здесь покупаете, да? Да, вот у них уже чай пару раз уже брал. И какие пожелания у вас будут хозяевам? Для хозяев процветать. Магазин асылғандан бирле мин мында бик йыш йөрөйөм. Сөнки ассортименттары бик ныҡ ҙур, бигерәк тә сәтләүектәр, аш тәмлекәстәре һәм балаларға кәнфит алам. Был магазин бик ныҡ оҡшай һәм бөтәгеҙгә лә тәҡдим итәм. Мне очень нравится продавец, вежливый такой, качество продукции. Мы частые гости этого магазина. Благодарим. Яҙлы көҙлө кеше организмы витаминдарға ҡытлыҡ кисерә. Бөтә проблемаларҙы яҡында ғына урынлашҡан Гранат магазинына барып хәл итергә була. Ҡаланың Бульвар урамында урынлашҡан Гранат магазинының эш режимы һатып алыусылар өсөн бик тә уңайлы. Аҙнаның һәр көнөндә иртәнге сәғәт 8-дән киске 10-ға тиклем был магазин Ишембай халҡын һәм ҡунаҡтарын көтөп ҡала. Һәм шулай уҡ кәштәләрҙә сәтләүектәрҙең ниндәй генә төрө юҡ. Таҙартылған сәтләүектәр, фундук, Бразилияла етештерелгән сәтләүек, пекан сәтләүеге, миндаль сәтләүеге һәм башҡалар. Әгәр дә һеҙ үҙегеҙҙең һаулығыҙҙың ныҡ булыуын теләһәгеҙ, рәхәтләнеп көнө буйына сәй эсегеҙ, сәтләүек ашағыҙ. Хәнә Маҡсутова, Илназ Бекҡужин, Ишембай хәбәрҙәре. Ишембай спортсылары яңынан-яңы бейеклектәр яулай. Үткән аҙнала Ишембайҙа кикбоксинг буйынса Башҡортостан Республикаһы беренселеге һәм чемпионаты үтте. Сарала Өфө, Салауат, Стәрлетамаҡ, Күмертау, Туймазы, Ишембай, Октябрьск, Учалы, Нефтекама ҡалаларынан 180-дән ашыу спортсы ҡатнашты. Ишембайҙар быйыл да һынатманы. Фул контакт дисциплинаһында Ишембай йылма командаһы беренселеккә сыҡты. Еңеүселәр кикбоксинг буйынса Волга буйы федераль округы беренселегенә барасаҡ. Я тренируюсь кикбоксингом уже 6-й год. Потом я занимаю призовые места, 1-е, 2-е, ну там есть 3-е некоторые. Сейчас я в первом бою выиграл, я 1-й выступал, досрочно. Мои ощущения были, ну, сомневался, что выиграю. Как бы трясло немножко. Я хочу, чтобы в эту секцию приходили все, ну, желающие, чтобы добивались успехов, тренировались хорошо и получали такие же места, ну, призовые. Ишембай ҡалаһы һәм районында боронғо көнсығыш спорт төрө карате киң таралған. Уға балалар да, йәштәр ҙә, ололар да ылыға. Был спорт төрөнөң киң танылыу яулауы әлбиттә урындағы көрәшсе спорт клубы менән бәйле. Клубты етәкләүсе Азамат Ғалин 2 тиктә йыл эсендә республика, Рәсәй халыҡ-ара чемпиондарын тәрбиәләгән. Тулыраҡ киләһе яҙмала.
Көрәшсе спорт клубы калабызда 1999 елдан алып эшләп килә. Быел клуб 20 еллык юбилейын билдәләй. Ошо вакыт эсендә был клуб иң борынгы көнсыгыш спорт төрҙәренең береһе карате кёкусинкай буенча күп кенә Башкортостан, Рәсәй һәм халыкара турнир чемпиондарын тәрбияләгән. Клубты югары категориялы укытыусы, тренер, беренче категориялы судья, Кара Билбау ияһе Ишембай егете Азамат Галин етәкләй. Иң беренче сиратта карате балаларҙы йыйнаҡлыҡҡа, тәртипкә өйрәтә, үҙенә ышаныс тәрбияләй, ди тренер. Вообще я обучаю, чтобы они занимались спортом, то есть именно любили спорт и физическую культуру. А наш вид, конечно, воспитывает дисциплину. Естественно, этот вид спорта, он культивирует самооборону. То есть изначально это была самооборона. То есть, естественно, самооборона, участие на соревнованиях, на всевозможных мероприятиях. Вот. Защищать своих близких, ну, естественно, себя тоже как бы мы обучаем. Бүгенге көндә клубта 4 яшьтән 17 яшькә тиклемге балалар һәм үҫмерҙәр шөғөлләнә. Балаһында тәү сиратта ихтияр көсө, яуаплылык, үҙеңә ышаныс тәрбиәләүҙе маҡсат итеп ҡуйған ата-әсә кистәрен үҙҙәре лә тренер менән шөғөлләнә ала. Очень хороший. Здесь у нас тренер, отличный. Занимаемся так же, как и дети, так же и взрослые занимаются у него. Вот. Он вдохновил нас, сын тоже сюда. Сейчас и мы с супругой занимаемся тоже в старшей группе, сюда взрослые. Что, отдали ребенка сюда, чтобы просто развивался физически вначале. Сейчас он и духовно развивается, и очень хорошая у нас дисциплина. Это тренер наш, очень отличный тренер. Он не только тренер, он еще и хороший педагог. Он хорошо общается и с детьми, и со взрослыми. Әлбиттә, тренерға ла күп нәмә бәйле. Азамат Сибәғәт улы балаларҙы ярата һәм дәртләндерә, йөрәктәрендә еңе уты ҡабыҙа белә. Карате менән шөғөлләнеүселәр араһында ҡыҙҙар да күп. Рухлы, көслө кешене балалар үҙҙәре лә ихтирам итә. Я хочу стать тренером, как наш тренер Азам Сигатович. Я буду, думаю, преподавать физкультуру, преподавать детей, как будто бы, чтобы они не ленились, и, чтобы они не были такие жирные, как пухлые, в форме держались, стройные были девочки и мальчики. Я люблю ходить на карате, потому что здесь учат самообороне. Хожу сюда уже 4 года. Скоро поеду на соревнования по России в Ульяновск. Шуныһы ҡыуаныслы, йылдан-йыл карате менән шөғөлләнергә теләүселәр һаны арта гына. Карате серҙәрен ни тиклем тәрәнерәк өйрәнгән һайын Билбау төҫтәре лә үҙгәрә бара. Әйткәндәй, ошо көндәрҙә Азамат Сибәғәт улының тәрбиәләнеүселәре Ульяновск ҡалаһында үткән Рәсәй беренселегендә алдынғы урындар яулап ҡайтты. Милә Мәзитова, Хана Маҡсутова, Артем Наговицын, Ишембай хәбәрҙәре. Ошоноң менән сығарылышыбыҙ тамам. Киләһе осрашҡанға тиклем.